Қазақстанда Ұлыбританиядан келген Читра Бай Нью Бай жиынтығының көрмесі өтеді. Ұлттық музей әлемдік өнердің орталығына айналды және осы мекемеде ұйымдастырылатын Читра Бай Нью Бай жиынтығының көрмесі сала мамандарының ғана емес, жалпы қауымның қызығушылығын тудырып отыр. Басты ерекшелігі көрме әлемдік қауымдастықта ең бірінші рет Қазақстанда өткізіледі. Бағыттаушы тараптың, яғни Нью Бай фирмасының есебінен қамтамасыз етіліп отырған көрме 3 айға жалғаспақ. Көрменің негізгі мақсаты, негізгі экспонаттардың, жәдігерлерінің айта кететін болсақ, бұл шай бұйымдары және су ішетін ыдыстар деген сияқты. Бұл өте терең, тарихы терең, мың жылдыққа кететін және әлемде теңдесі жоқ сондай бір құнды жәдігерлер. Сондықтан да келген көрушілерге, келушілерге бұл өте қызық болады деген ойдамыз.